Cyn y cyfrifiad diwethaf, wnaethom ni cystadleuaeth ar enw Gadewch yn ei gyfri, cymerwyd 2.2 miliwn plant rhan yn y cystadleuaeth i helpu nhw a'i rhieni ddeall mwy am y cyfrifiad. Dwi yma heddiw yn Ysgol Gynradd Gymraeg Tonyrefail i helpu'r plant cyhoeddi poblogaeth Cymru, sef ei wobr am ennill y cystadleuaeth. 3,107,500. Mae'r cyfrifiad mor pwysig oherwydd mae pawb yn elw ar y cyfrifiad. Mae'n helpu llywodraethau, cynghorau, busnesau ac elusennau i gynllunio ac ariannu gwasanaethau lleol a wladol dyn ni gyd yn defnyddio. Enghraifft, mae'n helpu ni gynllunio trefnidiaeth, gwasanaethau argyfwng, gwasanaethau meddygol a ddeintydd ac hefyd lleoedd ysgol. Mae Canlyniadau Cyfrifiad heddiw yn ddangos poblogaeth Cymru wrth rhyw ac oedran, ac o Hydref 2022 fydd fwy o wybodaeth ar gwahanol bwnciau yn cael ei ryddhau dros 2 flynedd nesaf.